ungasuki anosuka phaya kubantu kuthetha nabo uzonyenda yangikhala ngoku Shumane. uyanya msuno wakho Usishumane ngizokugcwalisela ndawo le. msuno wakho Into lethu ngenamntu ntombazana ni. umuntu longixela wona Lento ungajoliyo yintoni? uzetanyele wena mntu ngumdlali Ungemfana kumwenda ukushiya nge2 years awujoli. uyanya U10 ungajoli. awuyanya Usuyathuluka umanzi ite wenza into engekho. Uthulukiswe lokuhlamba okwenzayo. Yiloku kukhushuza. Hayi bophuta gona ukufenda lokhu uyapaquza wena uyakinkika nje. Musu lokuthi angikahle. Yazi nje futhi ziningi izinto ezwrong la. Buka ibhluko lakho lilapha ya enzansi emaqakaleni. Imomozi yami uyiveze ngoceze ephentini. Uyindaba wangidla kwasakungitshontsha kubeni sisendlini. Mina ukusheshe ngiyashesha. Kusheshani sibe sisendlini. Yini lesesontweni kanye? This week, Marcus Rashford misses. More penalty drama. It just gets too much of an angle, and unbelievably, it goes out at the other side of the pitch. Class, what do we call a baby hippo? Are you okay? Yeah. You sure? Yeah. Bengisacela uba uMahlangu azothi fahla amagama amabili amathathu njengelunga lomndeni. Athi uthenge fahla. Fahla. Yabonga, angithi nje ufahla. Namihle. Ingqondo zethu mayenze emhlabeni. Umngani wethu mawufike. Ukundikhaleza ngisigqume ngemasdit. Awona wethu bazulwini. So ayazi bantu ngathi ndiyathetha umiss. Kanti wena wenza bese ngicobela ngelinye ixesha bese ngicome ndithi. Oh mntana. Okay, wait. Here's my brother. He's going to tell you who he is and what his duku is. Teta Khadebe. Isiduko sami ndinguRhadebe, ndingubhungane umuntu ikhundle bethe zombini umashwabatha. Inkomo nempondo ungelengele umafuza afule njengelifule emvula. Impundu manqamanqa nazi incinci ziqinile. Uyazibona? Zijonge. Bafethu mashu papa. Ngomhlanga bafethu ngomhlanga 57 isiposubayelo nogalo sikamashu. Asinyonyobi sikanje. Ta. Ubelo sikakhe kadediza bafethu fika nonke simengento. Mungafika ngobethakathi. Yo. What the? Hey, bro, don't you ever put your hands on my mama ever again. Let me find out you do it again. I'ma shove my bottle down your throat. Do it again. Ngumbathe igama lakho andit? Hayi mina loyo. Okay, but sosiqhela kubi. Seva, asingaqhelana khehla. Awuyonto emapoliseni so susifaka kubusiness emapolisa. Umlomo usebenzisa ukuthetha ukuthula. Utsho xa unengxaki.
something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going. Otherwise, I. Nabona ke madoda, le nto le, uyayifutha ibe nkulu khona izokwazi ukusebenza kahle isebenze kahle. Yabona, njoba ingane zesikolo zenza nje. Hey wena man. Uyazi unamanga wena. Lento ayisebenzi kanje lalela la. Lento kuthiwa yijazi. Uma kumakhaza uyayembatha. Ivikela imikhuhlane namakhaza. Hayi. Fuze kakhulu. Hayi bomsizeni. Ebona mfundo. Msukumiseni. Ah!